Jadi rumusnya itu uh, burung perkutut petetan atau cetetan itu udah pasti gayer atau manggung atau uh, rajin manggung gitulah, tapi burung perkutut manggung atau gayer belum tentu petetan seperti itu. Itu kalau menurut saya pribadi uh, untuk menurut orang lain Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang uh, burung perkutut supaya uh, jinak, supaya jinak dan bekur atau rajin bekur atau jinak dan uh, bermental bagus atau mentalnya mental istilahnya kalau sekarang orang menyebut mental baja gitu ya. Jadi gimana caranya uh, supaya burung perkutut kita itu jinak dan uh, Bekur, bekuran istilahnya uh, Dengan ini saya akan menjelaskan uh, Di video di bawah ini Dan jangan lupa dulu subscribe, like, komen, share video di bawah ini Untuk berlangganan video selanjutnya Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini Ambil ulasan-ulasan yang baik saja Buang ulasan-ulasan yang tidak baik Tentang uh, penjinaan perkutut Agar supaya rajin bekur uh, Bisa buat kelangenan di setiap harinya Di setiap uh, hari di kesibukan kesehariannya buat menghibur diri kita di rumah maupun di uh, arena kontes maupun lomba. Nah, ini uh, teman-teman, dulur-dulur nih uh, membuat burung perkutut bekur rajin bunyi ini ini. Ini saya live, saya ceketi ini. Uh, burung perkututnya galak. Dengan ini uh, ini dulunya rajin-rajin dimandiin dulu biar jinak dulu uh, dan ditempatkan di tempat yang nyaman dan uh, sering buat lalu lalang keluarga maupun sering buat lalu lalang orang-orang uh, di sekitar uh, ini semuanya jinak galak galak intinya pondasinya jinak dulu uh, untuk membuat burung perkutut itu petetan buat membuat burung itu jinak dan lain sebagainya ini sama tangan aja galak ini uh, seperti itu Rajin-rajin di uh, Istilahnya di apa Mandikan Rajin-rajin di cetekti Dan tempat penggantangannya itu uh, Sebahu atau sekepala Manusia yang sering dilewati Lalu lalang keluarga Ini seperti ini kalau saya menempatkannya Jadi uh, ini Ini uh. Jadi burung perkutut jinak itu Istilahnya burung perkutut Cina uh, petetan itu uh, logikanya petetan itu burung petetan udah pasti rajin manggung uh, dan per burung perkutut manggung atau gacor belum tentu petetan atau cetetan jadi, uh, nih oh walaupun digebrak-gebrak seperti ini dia tetap kendel istilahnya tetap mentalnya bagus. Oh, seperti ini ini saya turunkan sangkarnya ini seperti ini oh, oh. ini burung perkututnya ini dan taruhlah di tempat yang eh, sekiranya depan pintu apa gimana di depan pintu yang sering buat lalu lalang teman-teman eh, semua eh, oh. oh. seperti ini. Pakai rajin-rajinlah digoda untuk penjinaan perkutuk supaya apa? Supaya kenal dengan kita. Supaya kenal dengan uh, ndoronya istilahnya dengan pemiliknya. Nah, itu. Uh, dia senang kalau digoda dia langsung manggung, langsung bunyi. Lah itu. Uh, ini uh, crossing, crossing tapi apanya? Bunyinya kayak apa ya? Istilahnya kalau orang menyebut itu WGG. WGG kayak WGG ini. Tapi kalau udah jalan biasa aja. Rumah angkatannya aja. Nih, oh, ini. ini crossing, ini milik saya. Oh, ini. Terkadang orang membuat burung perkutut itu jinak maupun pedetan itu sangatlah sulit. Tapi kalau di telat ini tiap hari ditempatkan di tempat yang rendah, yang uh, nyaman dan uh, di depan pintu seperti ini uh, biasanya burung akan mudah pedetan jinak istilahnya jinak dan sering-seringlah dibawa ke uh, main-main kemana ke rumah temen apa di naik kendaraan apa yang lainnya itu seperti itu oh. ini burung perkututnya jinak jinak banget seperti itu uh, kalau saya menempatkannya seperti ini uh, jadi uh, di atas kepala, jadi uh, tempat penggantangannya itu di atas kepala yang jinak seperti ini juga ini banyak juga di sini ini, ini dan jarak gantang seperti ini deket-deket ini dan sering buat lalu-lalang keluarga maupun orang-orang uh, di sekitar jadi burung perkutu tidak takut kepada topi saya belum menggunakan topi atau helm aja lewat gak nggak takut istilahnya gitu oh, ini saya turunkan ini saya turunkan pokoknya rajin-rajin lah digoda istilahnya begitu rajin-rajin digoda rajin-rajin buat mainan gitu halo ini sangkar saja saya gebrakin saya gebrakin dia tetap jinak dan tidak takut loh ini saya contohkan saja ini pakai pakai apa sandal jepit kayak sandal cepet aja dia tidak takut. Nah, istilahnya seperti itu. Dia ya udah, uh, mendoro udah mentalnya udah bandel lah istilahnya. Nah, jadi untuk melatih mental itu uh, butuh proses lama. Pertama, pertama itu harus rajin-rajin uh, dimandikan, kedua rajin-rajin digoda. Uh, ketiga, tempat penggantangannya itu, tempat penggantangannya itu yang rendah saja, tidak tinggi-tinggi yang keempat rajin rajin saja dibuat mainan atau jalan jalan ke mana gitulah ini sama tangan saja eh, apa nyerang tangan ini loh kalau teman teman ini kalau sama tangan aku aja loh ini, ini nyerang tangan ini oh ini tangan aja ditarung ini istilahnya seperti itu dan satu lagi terpenting itu adalah makanannya makanannya itu yang bagus jangan digunakan di makanan kalau merek itu itu aja terus jangan pindah ganti supaya apa dia tidak kaget seperti itu lalu ini ini walaupun pakai sendal tidak akan takut ini sendal pakai apa ini kanu e, juga tidak takut pakai lo ini pakai apa botol-botol air mineral juga tidak takut uh, seperti itu dia mentalnya sudah bandel karena butuh proses lama terkadang kan orang uh, susah juga menjinakkan burung berkutut seperti ini Terus saya masukin kaki barang juga terkadang itu seperti itu ini galaknya seperti ini pokoknya rajin-rajinlah digoda tapi eh, posisi burung perkutut jinak dulu dengan patokan dasar itu pondasi-pondasi awal itu jinak dulu kalau tidak jinak itu sulit nanti untuk eh, dibuat seperti ini nah, tapi terkadang kendalanya kalau di lapangan itu kalau burung petetan itu eh, dia ikut-ikutan bunyi kalau di samping- sampingnya ikut bunyi kalau tidak dia cuma rajin bekur saja di arena kontas maupun arena gantangan seperti itu Uh, sedangkan untuk uh, burung lomba itu rata-rata itu ya dipetreti atau dicetreti mau uh, dan jinak dan tidak uh, manja untuk dicetreti jadi dicetreti mau tidak dicetreti juga mau bunyi seperti itu ini uh, oh, ini juga ini yang satunya uh, ini juga galak ini loh merang tangan juga ini juga. Jadi ke, kalau saya sendiri merumuskan bahwa burung perkutut, burung perkutut apa istilahnya burung perkutut Cina itu uh, bisa menghibur di rumah maupun di arena lomba. Walaupun di arena tidak menang, sesampai di rumah itu dia tetap mau buat mainan, entah itu mainan di bawah maupun uh, mainan buat anggungan bisa ke hati menunjukkan hati seperti itu uh, jadi rumusnya itu uh, burung perkutut petetan atau cetetan itu udah pasti gayer atau manggung atau uh, rajin manggung gitulah tapi burung perkutut manggung atau gayer belum tentu petetan seperti itu itu kalau menurut saya pribadi uh, untuk menurut orang lain kadang beda pemikiran kadang kan ada uh, apa orang-orang tidak suka yang petaitan karena buat lomba, tapi ya tidak seperti itu juga karena rata-rata burung perkutut uh, lomba itu juga ada yang petetan dan uh, stabil di arena lomba dan selalu nominasi tiga besar seperti itu milik teman-teman uh, kongmania teman-teman saya seperti itu kalau saya wawancarai atau saya uh, apa bertanya-tanya seperti, seperti itu. Bila saya tanya pada teman-teman, Mas perkututnya jenengan itu jinak apa enggak? Kok sering juara resepnya apa? Dia juga menyebutkan, dia juga menyebutkan perkututnya itu harus jinak Mas. Ya, karena kenapa? Karena di arena lomba itu banyak eh, lalu lalang eh, kongmania atau orang-orang di sekitar maupun kendaraan maupun eh, entah itu pohon, entah itu warna-warna eh, yang lain, nah, seperti itu. Jadi dia tidak takut dengan keramaian dan lain sebagainya. Walaupun uh, perkututku yang jinak juga uh, kadang masuk nominasi, kadang juga tidak masuk nominasi di arena kontes lomba. Uh, tetapi tetap dilatih terus. Walaupun tidak prestasi di arena lomba, uh, setidaknya dia juga membanggakan uh, apa pemiliknya, membanggakan pemiliknya, membanggakan uh, keluarga di rumah uh, bila mana dia manggung maupun dia mana dia mengeluarkan suara emasnya pada waktu uh, manggung maupun gayer seperti itulah jadi uh, kita semua teman-teman semua atau sedulur-sedulur semua mari kita uh, memilih uh, pengennya itu perkutut jinak maupun perkutut uh, perdaitan ma ataupun perkutut yang gesit uh, semua tergantung pilihan uh, perorangan sendiri-sendiri uh, dan bila mana uh, ada teman-teman maupun rekan-rekan maupun suhu-suhu maupun master-master burung perkutut ini salam dari saya, saya lagi pemula belajar perkutut tapi uh, ingin berbagi tip melalui video ini. Uh, untuk master-master atau suhu-suhu bisa komen video di bawah ini agar uh, untuk pembelajaran kita semua, untuk pembelajaran saya dan pemula yang lainnya uh, tentang perawatan perkutut uh, dari penjinaan sampai uh, burung perkutut manggung, rajin manggung maupun rajin gayer seperti itu monggo komen di bawah ini dan demikian video dari saya semoga saja bermanfaat untuk kita semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan video dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video ini dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya salam rahayu, salam persaudaraan, salam silaturahmi salam kongmania dari Sabang sampai Merauke salam binika tunggal ika dan tak lupa pula, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.